Twahika omu kyaro eki akasheeshe k'eriizooba kwonka twashanga abatuura engaro baziteire aha itama obwe bashobeirwe omu maka g'omutuura mugyenzi waabo ow'enjura esheenyire enju nikwo ekisiika kikateera n'omwana we obaire nairukangira owa nyinenkuru akafeeraho. Tubaire tugire kuteerwa orubaare omu kwezi okuhwire, mbwenu nyimwabazyo ku tubaire turi aho shaaha nka 11 n'ekicweka, haija enjura mpango y'eihunga yikarira amaju g'abantu, amaju 15 gagyenzire, omwene omwe hafeereire n'omwana wa muriraanwa. Kikumbi nahika omu muhanda mbugana chairman LC1 aine omutumbi na n'ondiijo owaabaire nawe arabire ari abira Deus baine omutumbi nti omwana ati omwana yaafa naanye nikwo kuba tukaija tukagaruka. Gube gwine amaani gube nigushutura omukono gumwe gugira guti he garuka gutyo garuka gugira gwateera ahansi garuka gwiruka nguma nindinguriza nindeebayo ninshaba Ruhanga. Enju yangye ebaire egumire mbe mperize kugitamu esente mbe mperize kurya looni nagitamu sente ebaire ekozire etaire obubaare. Amaka garikurenga 15 nigo gatwirwe eihunga kandi omwana ofiire yaamanywa nka Musinguzi Jonas ow'emyaka 12 y'obukuru kandi abaire naashoma ekyakabiri. Ogwe ngwerirwe ntakagwe abaire emyaka 12 mbwenu ninshaba gavumenti kunkwatiraho ekanyamba omuri aka akagwa akabiho. Nk'akahunga n'aga amaju agagyenzire bakama baago tibaine buraaro. Kwonka nimbuhumuriza nihaza kwija staff ya disiturikiti ow'omurika n'ow'egomborora batuheereze ripooti tugitware omu Prime Minister's office turebe oku bakubaasa kutukwatiraho ahabw'ekigwererezi ekyo. Ahi twagyera kuruga omu mwanya ogu twasiga abatuura nibatebeekanisa kuziika ofiire. Omu gandi makuru abatuura okuruga omu woodi ya Kihunda omuri Kagango Division Sheema Municipality bacuramirirwe bwanyima y'okuteerwa enjura y'eihunga esigira amajwana, entookye n'ebindi owishe butaka. Ahi twagera kuhika omu kyaro kya Kagongi, Oburama hamwe na Kabambari omu wadi ya Kihunda twashanga abatuura bashobangiriirwe. Twateerwa omuyaga n'orubaare ebitookye byaza ahansi emitumba yagwa yoona yahwaho. Nimwo tube nitwihamu school fees, nitwihamu ebyokureeberera abaana, tube twine na loans nimwo tube nituziiha kare mbwenu orutookye nirwo rubaire rurimu bizinesi tukwihamu loans z'okushashurira abaana ah'eishomero, tukwihamu ekyokurya, tukwihamu buri kimwe. Ekigwererezi ky'omuyaga eshatu etutiire nimureeba ebitookye nibiri aha byona orutookye rwona ruri ahansi ndindiire akarooni kangye ntiiremu mbwenu tinkumanya oba banka erantware. Nareeba yiiza yateera orutookye rwona rwagwa ahansi yoona emitumba rwateera enju, enju yoona y'amabaati gagurukaho gagwa nka kuriya. Omuntu orikukora bizinesi y'orutookye gutari muyaga nk'orwo akabe nagoba omu kwonka tufunire loss mpango munonga. Mbwenu nyowe tinkumanya eki ndakore naninsaba obuyambi aba MP biitu entebe ez'ahaiguru kutuha obuyambi ahabw'okuba abaana biitu bakubura kushoma. Ebi bariho nibahagura nitubitwarira ente ahabw'okuba tibikuriibwa so nitwesipekitinga enjara mpango munonga gavumenti egyezeho eyambe abarikubi munonga. Abeebembezi nibagira ngu amaka 300 nigo gateganisiibwe. Mbwenu nitushaba gavumenti ruyare kwebaasa kuteeraho abantu abo obuyambi bakabona ahi batandikira nangwa bafuna n'embibo z'okwerera haihi bakazibareetera bakatandikiraho ahakuba hati tibaine ekyokuteeka aha munwa. Ahabwa TV West ndi Evans Taremwa na Maikwa Twakiire.